Hola amigos de YouTube. En este video les voy a mostrar cómo hacer slide así, mira. Esperen. Miren este. Esperen que a mí se me haya caído. Miren, esperen que. Bueno, no sé si ahí lo ven que es púrpura. Bueno, yo acá no lo saco. Después cuando terminemos de hacer el slide, ya van a ver cómo va a quedar. Bueno, los materiales son los siguientes. Lo que vamos a necesitar son témpera, jabón en polvo con agua, cola blanca, magistral y este cosito para guardar nuestro slide, un plato y un cosito para revolver. Y yo tengo una media vieja que perdí la otra de este mismo clase. Entonces yo me limpio con este. Las manos, todo eso. Y también vamos a necesitar la ladera. Yo le voy a necesitar echar toda la cola blanca que yo quiera. Bueno, miren ahí sí se ve. No sé si se ve lo que... Miren así. Yo eché todo eso en un bol. Ahora yo veo. Estos dos se forma azul con rosado, se forma violeta. Y eso es lo que yo quiero que tenga, porque no tengo ni amarillo, no tengo amarillo para que se me forme azul, verde digo. Entonces amarillo y azul se forman verde, pero yo no tengo. Yo les dije que no tengo amarillo. Tenía, pero ya tantos slide que hice verdes, ya se me gastó. Bueno, yo acá tengo que tener todo rosado. Todo. Y que no quede ningún lugar blanco. ¿Entienden? Bueno, así los tienen que quedar. Bueno, así los tienen que quedar. Y ahora yo voy a echar detergente líquido. Ese es magistral, marca magistral. Wow. Bueno, a mí se me formó un violeta re bonito. Y bueno, así los va a quedar. Y ahora hay que meterlo en la heladera. Bueno, mitos, vamos a decir, ¿saben por qué tengo esto? Y hace rato no, porque yo antes de hacer el video me lo quise sacar, así no veían que yo tenía los dedos enguisados y los tenía morados. Entonces mi mamá se me dice, ¿pero por qué te sacaste eso? No, que no te vas a curar más. Y tenía razón. Bueno, vamos a terminar la chapa y vamos a seguir. Vamos a decir, viste que está el agua acá y el detergente en polvo acá. Esto nosotros lo vamos a revolver. Y antes que se vuelva a hacer eso, vamos a hacer esto. Y falta más. Yo voy a echar un poco más. Ahí está. Bueno, yo le vamos a echarlo así. Bueno, miren cómo esto se va despegando. Esto se va despegando del bol.
a medida que lo vayas haciendo. Bueno, yo esto se lo voy a poner. Todos favoritos. Natura Blend es el aceite que combina girasol y oliva. Es esa perfecta armonía en tus comidas. Es bien de familia. Calidad natural. Bien de familia. Bueno, yo esto yo lo voy a revisar. Que no quede así, algo así como duro. Tiene que quedar blandito. ¿Entiendes? Algo así se tiene que estirar y todo. Tiene que quedar duro, tiene que estar de la misma medida. Después va a llegar el momento. Yo esto lo voy sacando con... Después va a llegar el momento de despegarlos con las manos. Bueno, nosotros vamos a tocar y si no mancha, mira. Bueno, yo acá, obviamente que te va a dejar mojado. Mira cómo baja. Yo esto hay que sacarle todo. Hay que sacarle todo. Hay que sacar todo, pero todo. El jugo, no sé qué estoy pensando yo. Todo el agua con el jabón en polvo, no, todo lo que queda para cosas. Bueno, yo lo he hecho otra vez porque me sentí como muy pegajoso. Bueno, yo esto, acá bueno, yo esto lo voy a dejar acá en arribita y voy a tirar esta agua. Yo lo tiré. No, la cama no va esto, Dios. Bueno, se me pegó en la cama. Soy, ¿por qué me tenía que pasar esto a mí? Bueno, miren, bueno, yo acá lo voy a guardar. Nacemos y nos enseñan que el rosa es delicado, romántico, pero a medida que crecemos, aprendemos que hay uno que sí se elige. Bueno, espero que les haya gustado cómo hacer este slide. Y chao.